Jo, vítam vás ponovne. Dneska som tu zase v Rivals. No a v dnešnom videu sa budeme otvárať a unboxovať toto. A plus nejakú skin caseu, no a jo, zmenil som si skin. No, za toto. Ja myslím, že to z 10. No nič, no ideme. Jo, najprv si kúpime toto. Akože máme 100, no nič. Aha, sorry, nekúpim toto. No, takže teraz mám 96, no a hej. Ideme otvoriť toto jedno, hej. No, okej. Padne nám toto akože varpy, hej. A na medkit, okej, akože fajn, no. Ideme z druhého. No a teraz mi padne nám zase prekopos, nie tak na like. Bro, ideme do toho, otvoríme si naraz 3, hej, taký jo. 3, a čo nám to padne? Vlastne niečo na snajperku, nie? Aha, tak, nič no, aha. Ideme toto, otvoríme si ich 3, hej, no. A padne nám no na medkit nám padlo, toto ešte nemám toto plán, čo je to. Ešte máme, hej, ešte, no máme, ešte máme. Halo, aha, tak ok. No, na snajperku. Nie, padlo na tamto. Tady to, no nič. Ideme otvoriť, za 4 naraz. Hele, ja to otvára. Nemám to niečo. No, padlo, hej, nejaké, no, idem ja teraz. 94 naraz. Okej. What? To ale neskončí nikdy. Ej, what? No trošku sa mi to laguje, no. 104. Počkaj, nám to padlo aj toto. Počkaj, blesk. A toto. Tak toto je dobré. Počkaj na... Počkaj, toto je... Toto niečo len sa premenilo. A dám si toto. No, už to je asi niečo. No, ideme na... Počkaj, čo mu to padlo to... Tak jo, ideme na to, čo sa čakali, hej. Ideme si kúpiť tady to skin case. Tak jo. Bum, kúpiť. Jo, mám ju. No. Jedna. Hele, chcel by som na snajperku, alebo na medky tú kočku, no, ideme. Prosím. Ne, toto je najhoršie, čo to malo padnúť. Na molotov. A to je najhoršie, čo to malo padnúť. No nič, no. Nevadí, lebo ešte si jednu kúpime, no. Ale to bude na budúce. Takže dajte tu like, odber a ideme si zhrať jednu hru, no. Takže ideme 1v1. A uvidíme, ak sa nám to bude dariť. Áno, dúfam, že vyhrajeme. A dáme toto. Hele. Keby to padlo na túto motorovku, tak to nevadí. Ale ne, nepadlo. Na budúce sa otvoríme zase toto, ale ja chcem to, no, chcem na snajperku. Alebo na iné niečo.
Ok. Emocional, mas não vou contar, sou belo, vou viver a minha vida da som. E na fonte dos tu casa, te dá dia, não dá. Emocional, mas não vou contar, sou belo, vou viver a minha vida da som. E na fonte dos tu casa, te dá dia, não dá. Emocional, mas não vou contar, sou belo, vou viver a minha vida da som. E na fonte dos tu casa, te dá dia, não dá. Emocional, mas não vou contar, sou belo, vou viver a minha vida da som. E na fonte dos tu casa, te dá dia, não dá.
toto je video všetko, dajte tu like, odber na čas 2 a čus.